Burya muri jewe nawe ubona ari ndafise ikibazo. Umva, udashaka ko dushwana, mufate inzira yabazanye mwongere mugende. Uriko urarira ubu, uriko urarira. Reka kunkorako. Neza na neza uri. Reka kunkorako mba we madame, mu mwanya nawe uragira ikibazo. Je mugana. Kuko simba nshaka. Nje simva. Murava ngaho nimugende. Singenda. Yo ya. Turagiye. Every story matters. Yes, hello guys, abakunzi ba STV, nize komeze bo meze neza, je ndashima meze fresh. So rero abakunzi ba STV, shika ndabifuriza kuranguza amahoro umwaka mwiza wa 2023, muzo urangiza amahoro. Ndabifuriza kandi no kuzotanga umwaka mwiza, umwaka neza wa 2024. Nkuko mubibona, ndi kumwe na Frogi, uyu mudemu nawe namenye mugunda muramuzi. Nkekaje kudupresenta mukazara ndazi Frogi sawa. Ah, ni fresh. Akuri misi. Ni meza nkuko ubibona. Ko muberewe mwana amahoro. Uyu wenyine arabizi, sibyo? Icyatumye ndakurondera ko hari umuntu yamukoreye ikosa, rero bica biba ngombwa ko ndondera wewe kugira ubimfashemo, sibyo? Kurana nawe ni gusa umwana muto yashaka None kubisa. uwo yamukoreye ikosa mfaniki? Bamukoreye ikosa, umva, ni umuhungu nyene gusa je ndamuzi ko ari umuhungu umugenzi. Ari umugenzi wawe, uramuzi? Eh, ndamuzi. Ni sawa jara? Ni sawa. Umeze neza? Ego. Turagavuze ko hari umuntu yakoreye ikibi, habaye iki? Umva, jewe nakundanye n'umuhungu. Rero gukundana n'umuhungu iminsi miremire rwose, novuga ko ari imyaka. Haragira yaho tuja mu bintu vy'urukundo, nawe uca uvyumva, sinorinda kumarira. Inyuma yaho rero haciye haba isanganya, cyangwa usanga yanteye inda. Rero kuba yanteye inda, gushika ubu ntawe ndabona rero. Ntuze ahageze? Oya, ntaho nzi kwera. None ntuzi iwabo haba? Oya, ntaho nzi. Nico gituma akunda mutazi kweli? Ahaba okay, aho yahora aba nawe ndahazi gusa, mugabo ubu unye siyari. Waramubuze no kuri telefone umutora? Oya. Mba ari ibibazo Frogi, none ko uvuze ngo none mugiye hehe na Frogi? Umva, nakunda murondeza basi je kuko ije ngo aho namubonye urupangu rumwe yinjiyemo, ariko ndizere ko ari haba. Uri sûr navyo? Je ndi sûr. Ndazi ko ari haba. Okay, niyo mpamvu nakurondeye kugira nawe tujane, kugira ubimfashemo, kugira iki umukobwa urumva nawe umuntu arinze atwara inda, urumva biragora. None yagera ntazi ko ufise inda none? Oya, ntabyazi kuri guhera ico gihe n'ubu sindamuronka kugira ndabimubwira. Canke iyo baravyiketse carakwikata? Je nivyo nibaza, niyo mpamvu mvuze ndamurondere kugira ndabimubwire. Ndibaza kuba yaranyikase kuri aba yarayinteye yo. Oh. None uri sûr ko azi ko canke mupfa? Oya. Oh, tugende Frogi, none uzi ko hazi? Eh, tugenda. Oh. Tugende. None uyu mwamenyanye gute na Frogi? Frodi, mva, ico gihe nari ndi mu babaye, ariko ndagenda ca turahura. Duhuye rero ndamubaza amakuru ya ni meza, ndaca ndamwituza ico kibazo tuciye tuza. Naha. Twashitse. Si muri urupangu izi nzu, urupangu ruri hehe? Vuga ati tudodore rero ko. Aya ro clôture n'urupangu. Nene n'ubu utazi. Urazi impamvu z'uko zigoye? Nje ko namubonye kuko ndazi ko ngatanze rigenda hariya yinjiriye hajya. Oh, tugende ntacu nimusanze ari mu rupangu w'abandi ashe. Kirababaje vraiment, ariko ubwanjye byarankoze ahantu, ndumva yuko nanjye numva ko nshikiriye mbabaye. Nguyo mbere n'uwo. N'uyu. Jackson. Genda n'umuramutse se, ugenda umuramutse none. Kumenga yigira nko kumenga ntakuzi. Jackson. Kunda bankukanze. Kaka, ni sawa kwanza? Amahoro, ego. Kumenga mwanteye. Ntitwaguteye, je nuyanzanye mugabo. Yakudeye gukora iki? Nakwibwirira. None be kuvuze ngo kumenga mwante ntunzi. Nde bébé wawe? What? Mba ndakubwira aha nubone natekereje mu mwanya birahinduka. Habaye iki? None kumenga urababaye, musore, aho kumwumviriza kwanza icyo Ubu icyo yakurondereye. wakoze we ntukizi. Wewe nakoze iki? Wakoze iki? Wakoze iki? Jackson, kutanyishura, mbwira habaye iki, Jackson? Kwanza ni iki kugenza ngaho? Wenda koze. Oya, ntituzi nawe mugaje narekeje uyu. Waherekeje iyo. Nimba rero wamuherekeje iyo, fata inzira yabazanye, mwongere musubire iyo mwari muri. Umviza Jackson, sibyo, tuvugane nk'abantu b'abagabo, sibyo? Urumva je ndi umuhungu nkawe, kandi agati k'umwana urakazi, sibyo? Nk'ibyo uriko urakora urabyirengagiza. Jackson, uri umuhungu nanjye nkaba umuhungu. Logiti, uri umuhungu, ndi umuhungu. Icyo kora ko genda umuhungu cyo bari giki? Reka, none uri umuhungu kweli? Urabizi. Ndabibona ko uri umuhungu. Umva, jye nakubwiye, udashaka ko dushwana, mufate inzira yabazanye, mwongere mugende. Ariko jewe nazanye n'aba None nkawe kwanza, Flogiti, ngira ndakubaza ikibazo kimwe: ni igiki cyagutumye kuva iyo uva uzuzanye abo bantu mu rugo jye ntazi? Sawa, none basi tugende gahoro. None umukobwa nawuzi? Wewe nawuzi? Ntumuzi? Ega nawe uramuzi. None se umukunzi wawe? Ni igiki cyakwereka ko ari umukunzi wanjye? None sinababona, sinarabona hajya hose mugaye kuri cya giti, naguma nababonye. Hajya intarabona iseri haha aha, wari kuza nk'uko mukaronka ikibazo ubwo iciza n'uyu yabazanye. Jewe banzanye. Za bakuzanye, abo bakuzanye, iciza mwufata inzira mukigira. Reka kaja none nagututse none basumviriza umukunzi wawe. Ubu uriko urarira, ubu uriko urarira, ari je norira, ni wowe uriko urarira. Kagutese umwana w'abandi wewe, ahubwo rero wewe nguyu Jackson. umukunzi wawe. Burya muri jewe nawe ubona ari ndafise ikibazo. Umva, abakobwa nari nzi ko muri abantu, mugabo sanze abakobwa ni Imana yabaremye. Jackson. Reka kunkorako. Neza na neza uri Reka kunkorako, mba. None basimwumvirize, none se umukunzi wawe. We madamu, mu mwanya nawe uragira ikibazo. Je mugana. Kuko je simashaka umuntu andunguruka mu Kaje n'uyu nabanzanye, boss, nabanzanye vraiment. Nari kumwumviriza bigoranye. Ubu amarira yo uriko urayabona, iyo iwanje woyabona ibyo bibibazo. Jackson, habaye iki none? Nuko udashaka kuvuga, mpa basi umwanya na jewe mvuge. Vuga, urafise umwanya. Jackson. We madamu, n'ubu ndacyavuga, abakobwa b'aba escroc murabaho. Yarakwivye none. Iyo nza kumenya ko umeze nk'uko, nkabimenya niko buri. Nanje iyo menya ko umeze nk'uko, sinari kwemera kuryamana nawe. None boss, ngo tuvugane bazi. Baza mwumvirize, apana guca wihuta kugenda. Mufate ndetse nguyu je namukweretse nk'ubu je ngama. Umva, ndakubwira. Ibyo ukora byose, simva ngaha. Nuva ngaha? Simva ngaha. Aha ni wanyu, nuhava. Madamu, agiye umuntu itakambiye urashobora kumwumva, kandi intumva iseri haha, sawa mu Sa mwanya. Boss, jewe nabanzanye, nabigusubiriyemwo, banzanye. Umva, ndakubwira, sindi umubosi wawe, sindi umubosi w'uyu, sindi umubosi w'uyu. Nk'ubu muransigiye kwa. Ariko nk'umukunzi wawe wo mwumviriza. Nawe nzi. Numuzi. Namwumvirije, wavuze iki Uno none? mwanya uramenya uwo ndiwe. Abyara, agenda utaraba mubi. Ahubwo niwe wonyumviriza hataraba ikibazo, kuko ntubone natekereje wibaze ko ndi kijuju. Sindi kijuju jewe. We watekereje, watekereje? Ya, natekereje. Ubu jewe ubuzima bw'iwanjye urabubona. Hoho uzi ko maze igihe kingana gute ndaguhiga nkakubura? Ni igiki cyagutumye no kundondera? Kubera wari uzi icyo wakoze, nicyo gituma kurampiga. Sawa, umva ndakubwirire, madamu mere, tutaragirira ikibazo. Jewe sindimere, sindavyara boss, ariko nkuko yavuze ko wamwumviriza, niwo mwumviriza mukayaga. Mere, cyose nomwumviriza uyu, cyose nomwumviriza. Umuntu wese yagukoreye ikibazo. Ubu urabona ubuzima bw'iwanje jewe. Uko urabubona ingene ubuzima bw'iwanje bumeze. Waje wari uzi je meze kuri uku. Kumbe mumeze nk'uko bakobwa. Hoho bw'iwanje uzi bumeze gute? Hajara, we ni Flogis, umugenzi wawe ni muyage wasa mwumvirize. Bifite ko biranancanga kwera. Umva ndakubwira ikintu. Mutaraba nabi. Mwoshobora kwigira. Kuko urabona ubu buzima bw'iwanje. Imana yandemanye. Muri uno munsi. Je sindi muntu. Umva ndakubwira. Murava ngaho nimugenda. Nje simva. Murava ngaho nimugenda. Singenda. Yo, oya! Ah! Oya, reka tugende, reka tugende, ingo tugende. Flogi, tugende, tugende, turagiye, turagiye, turagiye. Ah! Yo! None Flogi, tubigenza gute no? Ai? Ikindi gihe kizima wahabonye, sivyo? Tuzagaruka ikindi gihe basi, maybe bafise izindi stress. None Flogi, tubigenda gute? Sinumva biragoye gutahura kwera. Umva Gusa umukobwa. kubera wari umugenzi wiwe, byo we ni sawa. Umugenzi we iyo antera ibintu ryamfata. Umva yarabwiye rero waja. Ibyazira n'ujya akazimana kuri sahaba, sivyo? Kandi wewe ibyo mufitane mubizi muri babiri. Nje ibyo nabyo narinzi, ibyo mupfa nabyonze. Urumva? Umva tuba tugwa mu gatego twe na miri tutazi. Sivyo? Cyo kubyo sinzi cyo namufasha kwera. Oya, gusa nkuko wamuzanye, kuko aje ngaha wenyene umugirira nabi. Ahubwo vyiza wowe uzogaruka hasi ya shavu ryo ryaturuwe. Aho duhakije. Sivyo dada, wowe dutahe. Wowe uzogaruka ishavu ryaturuwe, muzombwira cyo tugaruka naco. Ahubwo rero ujya muhungu. Tisi mbona icyo twobigenza. Aho tuzoca kujya. Nasi kirera gukunda ho. Cyane yarankunda gose. Ahubwo urahari n'undi mugenzi wuzi. Bumvikana nyene cyane. Sana. Wowe rero igihari, wowe genda urondere umugenzi wiwe tuzozanane ngaha. Uyu mukobwa twamunyegeje, twamushaka quelque part. Cyo twuza tumwumvirize, uyu mukobwa cyo tumuzana mu nyuma. Je mbona rero plan, sivyo dada? Nuko kandi merci, ndagushimiye. Sawa, none kimwe mwe nimutahe. Reka kurira, ibyo wawe bizotungana, kuko ubutegeko bwaje kubera iki? Butunganiriza abantu. Reka kurira, ibyo namba bibaye ndazi ibyo wawe bizotunganya, sibyo? Mupfa byo mwese bizohera, ndazi muzosubira gukunda. Hari n'izuba, mwereka dutahe, sivyo? Mwe tuzoronderana nk'ejo ntaco. Sawa, mwakoze. Oh yes, abakunzi ba STV, jewe vraiment ibintu jewe ubu sindi mu vyari ivyo. Umwana inda, undi ngo hari ikibazo. Ariko ico ushaka kumenya ko nico kibazo uwo muhungu yoba yatewe n'urya mukobwa. Nzobarondera muri indwi nyene kandi dusanzwe tuvugane. Ndabakunda cane. Bye bye. Every story matters.